Evet arkadaşlar, bu videomuza da hoş geldiniz. Şu anda elimizde Aksu marka bir adet tost makinesi var. Tost makinemizin şu anda fişe takılı. Şu alanda hiçbir şekilde ışığı yanmıyor. Elektrik gelmediğini tespit ettik. Şu anda öncelikle işe başlamadan önce fişimizi elektrikle bağlantısını kesiyoruz. Daha sonra kontrollerimizi yapmak için kapağımızı açıyoruz. Üst taraftaki demir grill parçamızı söküyoruz. Şu 3 alanda yıldız tornavida ile açacağımız şu üçüncü alanımız açılmıyor. Biz de bir termostat bağlantımızı kontrol edelim. Çünkü elektrik şu alandan kablo ile geliyor. Kablo ile geldikten sonra Clemens'ten sonra termostatımıza geliyor. Termostattan sonra da dağılım olarak iki tane rezistansımıza geliyor. Şimdi kontrollerimizi yapalım. İki taneyi çıkarttığımız için rahatlıkla termostatı görebileceğiz. Şu alanda termostat girişlerimiz var. Şöyle yakınlaştıracak olursak. Şu alanda bir kablomuzun koptuğunu gördük. Yani şu anda termostatımıza elektrik girişi yok. Şimdi onun tamiratını gerçekleştireceğiz. Evet, termostatımızdan şu gördüğünüz alanda papucumuz var. Bu papucumuzu bir karga burun vasıtasıyla çıkartıyoruz. Daha sonrasında içinde kopmuş olan kabloyu da alıyoruz. Evet, şu alanda kablomuzu açtık. Şu eski pabucumuz, şu da yeni pabucumuz. Yeni pabuç ile değiştireceğiz. Şimdi
şu alanda soketimize yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi fişimizi takıyoruz denemek için. Sonra toparlama kısmına geçeceğiz. Evet, şu anda termostatımızı çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi elektriğimiz geldi. Yani oradaki kablonun kopması sonucu arızaya geçmiş cihazımız. Cihazın normal şekilde rezistanslarında ya da termostatında bir sıkıntı yok. Şimdi cihazımızın sökmüş olduğumuz iki vidayı yerine takıyoruz. Cihazımız kullanıma hazır.